Mort d'Étienne Chicot, retour sur sa passion destructrice avec Véronique Sanson. À l'écran, il a souvent incarné les salauds. Les paumés. Joseph Losey, Alain Corneau, Claude Sautet, André Téchiné, Claude Millet, Olivier Assayas, bref, tous les plus grands du 7e art français l'ont dirigé. Il disait, c'est un grand plaisir de ce métier que de pouvoir se balader dans des univers différents. D'être un gros con, un méchant, un amoureux, un lâche, et il faut sans cesse s'extraire des fausses évidences. Le théâtre, il en fit peu. Mais il reçut quand même, en 1989, le Molière du meilleur comédien pour son interprétation, aux côtés de Suzanne Flon, dans Une absence, de Lollet Bellon. Étienne Chicot, qui était né à Fécamp, vient de tirer sa révérence. À 69 ans. Discrètement, comme il avait vécu. Car on savait peu de choses sur la vie privée de ce comédien à la présence intense et à la voix si reconnaissable qui avait fait le succès de Starmania, comédie musicale dans laquelle il interprétait le blues du businessman. Peu de choses excepté une liaison houleuse avec Véronique Sanson dans les années 80. Dans Un sourire pour de vrai, édition Prima, l'auteur Laurent Delbono revient sur cette histoire passionnelle. Et donne la parole à la chanteuse dont les mots claquent, c'est l'un des hommes qui a le plus détruit ma vie, confie-t-elle à propos de l'acteur. Je crois que j'ai rarement rencontré un homme aussi jaloux et possessif. À l'époque, Véronique Sanson vient de divorcer de Stephen Sty. Elle est rentrée en France. Elle traverse des années difficiles par rapport à la garde de son petit garçon, Christophe. Avec Étienne Chicot, elle tente de retrouver le sourire. Ils ont tous les deux la trentaine. L'acteur vient de sortir un single, Ma maladie est tropicale. Alors elle l'implique dans son travail, notamment sur la réalisation de son premier album français depuis 1972, Blanc. Mais Étienne Chicot semble mal supporter ses amis, sa famille, son succès, lit-on dans la biographie. J'avais l'impression qu'il était frustré de ne pas être moi, lâche Véronique Sanson. Leur histoire s'arrêtera là.